Análisis i opinion. Entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Felis, felis, felis merdia y un bon tarde pa esnan aki na Hulanda. Ba tende e zona ei. Klok minsa ta bati seis bia awor aki kinanan. Anto nos a ranka sali ku e trein di e próksimo dos simannan aki. Angel, bon bini, kon ta? Sea bon, great, nos ta bon. Felis tardi pa tur hende. Bon siman. Bezig ta compartir algo aki. Nos ta live ku Lisaira Ortela, number 17 riba lista di Manpin. E lista ku tin asina tantu komentario rondó dje, asina tantu hende nervioso, spantá. Mi no sa dikon, pero tin un motibu si mi ta kere ku tin tantu hende nervioso, spantá asina pa e lista di Manpin aki. Saludo pa Suzy Raymond, mi ta kere yegando Kòrsou awor aki. Pa Giselle McWilliam tambe. So na, nos ta bezig ta share e programa, nos ta bezig ta kompartí e programa. Bo mes sa, e promé programa semper mi ta sinta hasi dushi den kurá asina aki. Anto un bes aki nos ta hala bai paden pasobra ku e kos ta bòltu. Okey, nos ta bezig ta share ke tu bai. Anto, Ami ta kla. Ami ta seka di kla aki. Mi tin algun hende mas riba lista aki ku tin ku haña e programa, ku ta pidi bewust e programa tambe por sierto. Oké. Wak. Djaluna. Awe ta djaluna 10 di mart. Um, di mes ta dia ku nos tin ku ranka sali. Ok, mi tambe ta kla aki, Angel. I p'e dianan aki no pidi nos niun opinion, pasobra nos a kumbiní ku nos no ta ban duna ningun opinion mas. No, dianan aki nos no ta duna opinion, kada ken hasi nan kos riba nan kurpa. Puntra mi pa dokter na warda, botika, tipiko na ei. Puntra mi un dònder mas. Korekto, no puntra mi otro kosnan ei pasobra ku e kosnan ei bo sa ku ta kos di hinka den problema. Kada ken tin ku vota e dianan aki segun nan konsenshi, anto esei nos ta bai pe. Si. Nos ta duna bo hopi programa pa por duna informashon di tur banda. Ke men di manera ki rato nos tin Jusando Saintje, despues nos tin Rigo Today, mañana nos tin Odennis Dal, Luisandro ta e bek atrobe, nos tin Omar Gil i i ke men ki House su nomber dilanti ta atrobe Sandro. Sandro House ke men di asina nos ta sigui henter siman ku diferente programa, diferente partido, tur ku ke bini a bini. Mi ta testa riska bisa bo ku no a sobra mas ku kuater lugá pa programanan ku nos tin pendiente ke men di ban pa bai si bo ta interesá. Anto awor aki Kiko e mano? Kiko e mano e kosta? Plata en mano, culo en tierra. Ban pa bai paso nos ke pa pueblo haña sa mas tantu kos. Aki rato bo ta na radio asina, Angel? Sí, sí. Awero nos tin Ardit Merian di nuebe pa mitad di dies, despues Jael Plet di mitad di dies pa dies or. Mi ta buskando yonchi pa mi tin trabou pa Kòrsou. Osea, tin hende nan aki bo ke buska nan, pero bo no ta haña nan. Pero mi ta Ardit no trabou pa Kòrsou? No, yonchi tambe no. No, yonchi tambe, si. Si, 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 si. Ardit eigenlijk, Ardit tin su, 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 laga nos bisa su caminata, su, su, si, su endeavor, e tiene basta aña kaba. Awor si, si. Pero bo sa kaba. Ey, laga nos pasa mesora pa nos uh, Invitado, nos tin 24 minuut pa nos hacié un mínimo di shete pregunta. Paso semper tin ora nan ta caba nos ta boli sigui cu dos, tres mas. Sigur, sigur. Lisaira Portela, bon bini, kon ta? Lisaira, kon ta ahí? Bon bini, um, danki, danki. Danki pa duna mi oportunidad y espacio. Um, bon tardi pa, uh, bon siman pa Angel. Anto ja, bon nochi. pa Granvier. Anto bia mas danki pa e oportunidat. Um, laga nos ban promé ku nos start, no ban ser konosí ku un ratu, nos ke sa ken bo ta, nos ke sa um, sa un tiki pa nos hendenan ser konosí ku Lisaira Ortela. No ta promé bia bo ta riba lista sowieso. No, no, mi ta forma parti di Partido Man. Mi nomber ta Lizaira Ortela, mi ta forma parti di Partido Man for di 2018. Anto den e ultimo um, eleccion di 2021 mi tabata riba lista di Man uh, tambe. Uh, mi ta un persona ku uh, ta hopi interesá den e parti di polítika i ta p'esei mi a join um, Partido Man. Um, mi ta hopi uh, aktivo den Partido Man. Mi ta un mama di dos yu hòmber, anto e motibu ku uh, tin hende puntra mi, oh, kon bin awor aki numa? Ta dor ku uh, komo un mama responsabel mi ta kera um, ya, dediká hopi tempu na mi yunan. Den prome instante, bo sa yuda nan, guia nan i tei pa nan, ta presente pa nan. Anto awor aki ku nan ta un tiki mas grandi, bo sa, ya, bo bisa ku, bo sa, tòg mi kier dediká mi mes na na polítika. Mi ta un yu Kòrsou di puro sepa, m'a nase aki na Kòrsou. M'a bai skol aki na Kòrsou, dus mi Skol básiko m'a hasi aki na Kòrsou, m'a bai Coromoto College. Anto despues di esei mi ta tin e plaser di a bai mil, ku ta un skol ku mi ta mi ta eternamente agradesí na e Ser Supremo pero tambe na mi mayornan ku nan a ya nan a skohe loke a bisa pa mi bai mil. Mil, ya. Paso mil tabata un skol ku ègt a yuda mi, a forma mi den sentido ku no ta solamente mil ta un skol i te ainda esei ta asina, ku bo no ta bai solamente skol pa haña lès i wòrdu eduká, Pero foral e kosnan pafó di skol tambe tin hopi énfasis riba dje. I tabata entre otro m'a forma parti di Milkor, bou di guia di señor Ramon Williams, bai afó ku Milkor. Mi a hasi poesia, m'a baila temporada ku ami tabata na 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 skol. Mi Hopi tabata aktivo. hopi hopi aktivo den playback show, den Tur e kos ta show, forma baila. un hende tambe den E su ta forma totalidat. Sí. Juist, juist, juist. I mi tabata hopi Goed. envolví tambe den um, carnaval di skol. Ah, pasobra e temponan ei, dus uh, mi ta bai divulgá mi edat, pero even, si bo even pensa e temponan ei, skol sekundario, anto by the way, Mel tabata e promé skol sekundario ku a forma parti di Gran Marcha. Ok. Sí, e promé skol sekundario aki na Kòrsou. Anto, pues mi ta tin e plaser tambe di a por eksperensiá e ruta bieu, e ruta ku ta pasa via viaduct ei. No, anto bo a bisa bo edat kaba. Sí, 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 sí. Ya, helaas, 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 helaas. Awor, awor, um, ora mi tende di skol, no? Di ki bario bo ta bini? Mi tende bo ta den skol pa boni, ki bario bo ta? Ami ta di bario Santa Maria, Ma mas pensa kos, eh. spes Ma tende, ma tende spesífikamente skol, Goede Hoop. Si, m'a pensa ku di banda ta. Ta un bario di, na mi bista di bon kontenido, hendenan ku ta ku ta bon ta tin bon edukashon den Goede Hoop semper. Sí, E di sí, dos bo. siudat di Kòrsou. Ah, wel, sí, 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 sí. Bo, mi tin ku bisa mi tata, ya, Ortela ta di banda abou, mi tata ta um, Ronald Ortela, ta un persona ku a la a nase i kria na banda abou. Um, ya, el a bin di un famia hopi humilde. Um, dado momento uh, mi, mi grootvader ku mi grootmoeder a divorciá, dus mi, um, mi tatanan, nan tabata uh, ocho ruman, nan mes, nan mester a yuda nan mama, anto mi wela Oi. tabata kushiná pan será. Ok. E tabata hasi pan Bravo. será pa ya, pa por kria su yunan. Anto yori uh, mi tata komo un persona humilde ya, bo bisa, e tabata bai skol uh, pariba, dus den stad. Anto el a konta mi ku e tempu ku e tabata na banda abou, promé ku el bin biba pariba, no ta tin koriente na Tin koriente, sí, ma tende ku e hopi, na sí. banda abou, no tabata tin koriente. Dus tabata ora nan tabata den bus pa bini abou, e ora nan Pariba. mester òf pariba, no, pa bai pabou bèk, Bai dus pabou sali bèk, skol ok. bai pabou, Te yori den bus e bo tin ku sinta siña, hasi bo kosnan, bo por sinta klep klep klep, bo por sinta riba telefon ku smartphone se tempu ta tin esei souiso. No, es korekto. Pero te ora bo tin ku siña bo kosnan paso bo mes ora bo yega despues seis or ta bela kuné. Sí, Bela. korekto. Sa? Awor, awor lo ta hopi Anto interesante pa nos sa. Kon bini bo den polítika? Pasobra bo a menshoná awor bo keda skohe promé pa bo pa bo muchanan etcetera, edukashon promé. Pero e stap di dal drenta polítika, unda e kos si a bini? Bo, bo sa, e ta, e ta bini. Esnan ami ta bay vooruit ding, want di para kopi auto pasa ami ta bay sinta patras un rato. Ok. Sí, um, semper mi ta, sí, semper mi tabata um, interesá den polítika. Un di e kosnan tambe ku semper mi ta, tabata i ta um, interesá den dje ta historia. Esei ta un di, un di mi vaknan uh, preferí uh, na skol i te ainda. Mi ta gusta lesa. Mi ta gusta um, ta na altura di otro kultura i, i bo sa kosnan ku a pasa den, den historia, no solamente na Kòrsou, den, na Antias, den Reino, pero tambe internashonalmente. Anto esei a buta ku um, mi ta kera un di e, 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 e un di e um, trabounan ku lo mi ke tabata tin tabata pa bira un diplomaat. Anto um, e ora ei hunto ku mi tata bo sa mi disidi ke bai hasi international relations. As, as a matter of fact, mi, mi tata ta un hende ku te dia di awe nos ta papia i diskutí hopi over di, uh, over di politica, no? E ta un hende ku echt a uh, Geopolitica tambe. Sí, geo, oh, geopolitica sigur, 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 sí, sí. Um, na mira te sina mi un chiquito. Sí. Sí, mi ta ahí, mi ta ahí. Sí. Um, si bo a keda pegá riba un isla desolá, kiko ta e básiko ku bo mester pa bo sobreviví, Lisaira? Bo sa, ami ta un hende, manera mi a bisa awor, mi ta gusta lesa. Dus uh, sowieso buki ta kosnan ku mi mester tini. Mi ta gusta skucha notisia, dus mi ta spera ku lo mi ta tin un disponibilidad di un radio ku ta traha riba solar panel, ku sikiera mi por skucha notisia di Transworld Radio of algo asina, anto skucha muzik. Mi ta gusta muzik hopi. Dus tur tipo di muzik, muzik um, lokal di Kòrsou, pero tambe jazz, pop, R&B, hip hop, tur tipo di muzik mi ta mi ta gusta. Mi ta kere ku mi por pasa un dia sin skucha muzik. E, e ta gewoon, e ta gewoon parti di mi. Muzik pa mi ta manera ta manera hara rosea. Okay, O, okay. Lisaira, ba drenta política. Mi por imaginá mi ora e manera ba bisa ba studia international relations. Um, bo a haña e trek pa drenta política ba mira ku toch bo lo por, por, por bai ta un, un plus pa política di Kòrsou pa bo pais. Kiko ta e kos ku abo ta haña ku abo lo mester bai òf mester por kontribuí kuné? Kiko ta e área ku bo ta kere ku abo por kue tene i trese un desaroyo den dje? Bon, mi tin ku bisa si, mi a bai mi a bai Merka pa mi hasi International Relations. Lastimamente despues ku un ai ku mi tabata hasiel, December, despues di un ai mi a bin Kòrsou, mi a papia ku señora Munira Lam, ku tabata direktora i hefe na Buitenlandse Betrekkingen, un persona ku hopi eksperensia. Anto el a bisa mi ku ya, si bo ke si bo ke bira un diplomaat, bo tin ku bai e klasjes na Hulanda. Anto mi no ta kere bai Hulanda, mi kere keda Merka. Anto yori mi a switch yori pa komunikatie. Mi a hasi mi estudio di bachelor in communicatie, despues mi a hasi mi Master of Business Administration na Nova Southeastern University, mi, mi um, bachelor master na University of Florida. Anto, pa straño ku ta parse, ora mi a kaba skol na Merka, mi a bai Hulanda bai traha. Ok. Anto, si, si, despues mi a biba na Merka, plus mi a biba na Hulanda. Anto na Hulanda aun mas mi a haña uh, mas interes den politica. Uh, ja, door ku e lasonan ku nos tin den, um, den reino. Pero dado momento, bo sa e drang tabata te pa bo bin Kòrsou bèk, bo ke bai bo isla bèk, bo sa bo ke bai bo lugá bèk, bo ke bo ke bo ke kontribuí, bo sa um, um, positivamente na bo pais, bo ke duna bèk na na Kòrsou loke Kòrsou a duna bo. Anto e ora ei, uh, ongeveer un 21 aña pasá, mi a verhuis bin Kòrsou. Anto, um, ja, e, e drang toch wel pa politiek semper a keda. M'a traha akinan den sector priva, mas ku 20 aña den sector bancario. Um, e ultimo uh, bisa 14 aña de, como gerente di mercadeo y comunicacion. Anto, manera mi a bisa na 2018, mi a bisa no, bo sa echt, mi tin ku, mi tin ku join um, um, politica, mi ke, mi ke, bo sa, mi ke siña, mi ke forma mi mes. Tin un motibu Anto, pa ki bo skohe man? Sí, m'a skohe man pasobra dor ku man tin e ideologia di sosialdemókrata. Anto esei tabata trèk mi hopi an, pero mi tin ku bisa tambe ku mi mayornan, mi mama ku mi tata, mi mama ta di famia Sürnam, mi tata mi no bisa ta yu Kòrsou puro sepa. Anto mi mama ku señora Joyce Martina Luitjes, ku ta kasá di defuntu, bon tur dos ta defuntu awor aki, di Don Martina, nan tabata amiga. Anto dus nos famianan tabata konosé otro, dus foi chikitu eigenlijk. Sí, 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 sí. Anto semper man a trèk mi an. I foral e parti di sosialdemókrata, mi ta un hende hopi, e parti sosial pa mi ta hopi importante. Anto, ya, naturalmente, ya, socialdemócrata, e ideologia ei ta trek mi hopi aan. E parti di dignidat humano ta sentral, bo sa, solidaridat. Sí, no ta igual ku bo ta hopi fuerte den partido Hopi fuerte, sí, sí, hopi fuerte. Si mi skucha bo bon, kiko loke abo loke hasi pa pais estando den polítika? Paso, mi ta imaginá un dia, mi ta soña, ok, mi ke den parlamento. Pero tin hende tambe ta bisa, bo sa ki ta pasa? Mi ke koe e kos aki dreché den nos komunidat. Kiko abo loke mira otro? Bon, bo sa, e tin hopi kos ku tin ku, ya, lo tin ku drecha aki na Kòrsou, bon, mundialmente tambe, zeg maar. Pero, por ehèmpel, un di mi puntonan di lansa ta e hecho ku mi ta mira ku hopi aki na Kòrsou tin ongeveer un 30%, si no ta mas, hende ku ta den pobresa. I foral grandinan, pero tambe hopi mama soltero. Anto ban di e kousa di pobresa hopi bia ta ku hendenan ta biba un tiki riba nan forsa i nan ta akumulá hopi debe. Anto bo sa e debe ta keda, ya, bo ta buska un, bo ta buska un solushon pa esun debe, bo ta haña un otro debe. Despues bo ta bai buska un solushon pa e dos promé debenan, bo ta haña di tres debe. So asina nan ta keda den un spiral. Anto no ta solamente den e klase mas abou, pero den middenstanders tambe bo ta haña parti ei. Anto un di e lei. Un tempu nos ta biba fiá, ke nos tur ta kore un outo pero outo no bibo. Juist, juist. Abo, wak, no tin nada, no tin nada, no tin nada malo ku bo tin debe. Mi ke men pa bo yega na un kas, tiki hende tin posibilidat pa kumpra un kai, un kas cash. Dus bo mester di un hipotek. Pa bo tin un outo, as un outo segunda mano, bo mester, bo mester buska un fiansa di outo. Korekto. I pa bo yega na sierto kosnan bo tin ku usa, bo tin ku, ya, tòg bati na porta di un banko òf un instansha finansiero pa bo yega na e kos. Esei no ta, esei no ta un issue. Pero pa bo yega asina leu ku laga bisa ku bo komprasnan di tur luna òf di tur siman ku bo tin ku fia sèn pa bo por, sí. Bo a kai den un ekstremo pisá e ora ei. Sí, bo a kai den un ekstremo pisá. P'esei un di mi puntonan di lansa ta ku mi ta mira i mi ta awor aki mi ta un boluntario pa un stichting ku ta yuda personanan ku saneamentu di debe. Anto mi ta mira ku mester bini un lei pa yuda konsumidónan sanea nan debe. Osea, segun mi e lei aki, tempu ku Hensel Koeiman tabata minister na SOA, el a start ku e trayekto aki, Pero parlamento no a kaba kuné. E koki mi ta te hasta riska bisa bo ku el a bini ku señora for di Hulanda. E e mi ta mira Ah, e señora, e señora. Madi, mi a olbida su nombre awor aki. Sí, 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 mi sa ken bo kamen. Pero man a start ki trayekto aki kaminda. Bo ta bisa mi aki, bo ta bo ta refresh mi mente hopi nice awor aki si bo ta den direkshon i bo ta pensa. Sí, sí, sigur, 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 sigur. Pasobra mi ta mira ku esei lo por yuda hopi hende sali for e parti di pobresa den sentido ku bo sa bo ta strukturá nan debe, nan ta haña un hende profeshonal ku ta yuda nan tambe ku e debedónan, paso hopi bia bo ta haña bo e debedónan tiki nice ku esunnan ku ta kai bo e regulashon di sentrale bank, osea banko, credit union, keseinan. Pero bo ta haña bo ku hopi bia nan ta den gara tambe di e personanan, bo bisa den bario konosí, keseinan ku eseinan Loan sharks. Juist, loan sharks. Anto eseinan sí ta usa, por usa téknikanan ménos agradabel. Pero no solamente esei, esei por yuda nan buta nan restrukturá nan nan debenan, yega na un yega na un senario kaminda nan ta haña un tiki espasio, pero lòs di esei tambe yuda nan ku e parti budgetering, pasobra bo ke pa una bes si por yega na restructuracion di nan debenan, un parti kisas hasta por wordo kwijtgescholden, naturalmente depende di e, di e debedó, con willing e debedó ta p'esei, pero tambe yuda nan ku e parti budgetering pa nan no kai atrobe den e mesun e mesun spiral. Mesun spiral Anto, atrobe, e ta, sí. pero e ta un kos ku ta rekerí hopi, hopi Pero disiplina di e e ta persona. exigí tambe kambio den nos leinan i nana, no? Bo ta, bo ta kla pa trek e trayekto aki? Sí, sí, sí. E e e ta un nesesidat, e no ta un luho, e ta un nesesidat pa nos por yega na un lei asina. Na Hulanda ya kaba tin un lei asina, Wet Schuldsanering, hopi tempu kaba. Korekto, sí, sí. Anto, vooral vanuit gemeentesnan, nan ta yuda, yuda e personanan ei. Anto mi ta mira un nesesidat grandi pa un lei asina aki na Kòrsou. Ora mi bisa bo, ora mi bisa bo korupshon na Kòrsou, Abo ta kla pa yuda kombatí esaki? Esei sigur sigur. Esei ta un trabou hopi grandi tin pa por ya yega na eliminá e parti di korupshon. Pa loke ta nos partido, Partido Man, un di nos eks ministernan, señor Armin Konket, den e último gabinete. Gabinete, sí. El a laga un lei atras kant en klar ku tabata un integratie, un kamera di integracion, di Di integridad. Di integridad, sorry. Korekto, sí. Anto ku esei lo por yuda vigilá osea prosesonan ku ta kana foral den gobièrnu pa minimalisá Korupshon. Korupshon. Bo sa i wak hopi riba e parti di di integridat i di integridat di nos mandatarionan, pero kon e sistemanan, kon e prosesonan zeg maar den gobièrnu ta kana, anto pa por pa por vigilá eseinan. Sí, sí. Mi ta, mi ta, mi ta, ora ora bo a menshoná e parti di hendenan den debe e mi sa ku integridat, korupshon den dje kosnan ku ta pisá ta bati nos hendenan den den e área ei. Anto sigur por ta fo'i djinanan bo ta kuminsá trèk sigui bin ku e sobrá tambe. Anto en bèrdat manera bo a menshoné kon ke a start ku esaki, lastimamente gobièrnu aki no a sigui kuné. Sí. Pero no ta no ta e úniko laga bisa inisiativa ku e gobièrnu aki no a sigui kuné. Bijvoorbeeld e lei di e lei di OZB tambe ku nos a laga atras. Danki Dios nos por wak bèk ku hopi satisfakshon pa loke ta pasa, loke ta trata december aña pasá, ku por fin por fan e lei di penshun general, kual ya nos a traha kuné, lucha kuné, a wòrdu aprobá dor di dor di parlamento i awor aki ta na gobièrnu pa bai publik'é i sòru pa nos tin ya e leinan vigente òf e lei vigente pa por yuda traha hendenan ku ta den ku ta trahando dus empleadonan ku no tin un penshun via nan dunadó di trabou ambtenarnan souiso esei ta hopi bon reglá kaba bo tin algun kompania for a sektor bankario esei ta bon reglá pero mayoria hende e pa mayoria hende no tin no tin un penshun via nan dunadó di trabou anto e ta hopi lag pa bo mira bo sa den bario ora bo ta kana den bario Of gewoon den bo komunidat bo ta bo ta haña bo bo ta bo ta papia ku hendenan adulto mayornan ku a traha 35, 40, 45 aña largu i a kontribuí tur tur luna ku e primanan sosial kontribuí lanta e henter e e komunidat aki lanta Kòrsou i nan mes awor aki ta dependé di un di un ocho shei kuarenta i piko florin. Sí, sí. Ami ta kere ku um, Manpen sigur a bin ku un, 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 un agenda ideal pa, pa gobernashon próksimamente. Mi ta spera ku pueblo skucha i mira esaki. Anto asina um, um, duna boso e sosten nesesario. Um, na mi puntra bo un pregunta ku nos no ta hasi fásil na nos hendenan. Bo tin dos hende muhé top polítiko na number un ku dos di partido man. Si bo tin ku duna nan kada un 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 konseho awor aki komo miembro di partido man pin um komo un hende riba lista, si bo tin duna kada un un konseho, un sosten awor, ki lo bo bisa nan? Dus yeri ami tin ku duna nan mi Si, ku abo duna Susi i i Giselle un konseho pa ku elekshon, pa ku kampaña awor, ki konseho lo bo duna nan? Um lo mi bisa nan tur dos um sigui traha duru, Nan tur dos tin e kalidatnan. Giselle kisas un tiki menos tempu den politica, tiki menos experiencia compara cu Suzy, pero e tin hopi experiencia tambe. Pero keda traha duru, keda pusha nos, ta e ehempel pa nos, vooral nos como hende muhe, nos ta ongeveer dies kandidata hende muhe den riba riba nos lista, y keda pusha nos, keda ta e ehempel pa nos, vooral cu ta hende muhe riba e lista, pa nos tambe por sigui hala bai dilanti y trece padilanti kico precies, kico precies ta e programa di vision y maneho, kico ta e puntonan cu man pentini pa loke ta trata e proximo gobernacion. Sigur, sigur. Bo a bisa un cos hopi importante ey pa keda pusha, paso esey ta, esey ta locual cu ta pasa. Enton ami ta mira el e bek den bosnan cu ta mas abao riba lista, mi ta mira refleho di Susi y Giselle bek ora bosnan ta papia tambe, tu menti? Oh, danki, danki. Dus nan ta haciendo un, un bon trabou ayora ey. Sigur, sigur. Angel. Lisaira, um, bai, sí, e laatste pregunta no sobre net un minuut y medio. Um, e mensahe ku bo tin pa laga nos papia awor aki flat. E mensahe ku bo tin pa nos damanan aki for. Dama, so básicamente bosnan ta un par di profesional riba e lista di manpen ku ten ainda sea wak den tur diskushon ku bo tende Aki fo no tin un of tin un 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 kos en komun ku tur hende ta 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 haña ku bosnan lista ta e mihó lista ku tin ku ora ofresé pueblo awor aki. Pero awor bo mensahe p'e damanan aki fo, nos profeshonalnan, esunnan ku ke bira profeshonal, esunnan ku ke ta wak riba bosnan pa nan komo un ehèmpel, kiko bo tin pa nan komo mensahe pa e pa dia 21 próksimo? Bon, mi mensahe lo ta damanan profesional, manera Gravier i Angel a bisa, nos e percepcion ta i nos ta, nos ta confident zeg maar, ku nos tin e mihó lista pa loke ta trata e elekshon binidero. Nos tin un lista hopi balansá, hende hòmber, hende muhé, nos tin hopi hende muhé tambe riba e lista. Anto tur e hende muhénan ta profesionalnan, kada un profesionalnan riba nan tereno. Dama, wak riba esei, wak tambe e echo ku nos tin un programa di vision i maneho, wak tambe riba e echo hasi research riba partido man manpin punt org, esei ta www manpin punt org, einan bo ta bai haña nos programa di vision i maneho, tambe nos tin ocho punto di urgencia cu nos ke haci, nos ke realisa den e, of in ieder geval start cu nan den e prome shen dianan, anto mi ta encurasha bosnan, vooral dos dia despues di Dia Internacional di Hende Muhe, duna nos boso boso sosten. Hunto nos ta logra, hunto nos ta nos ta sòru pa e pais aki bai dilanti. Dus damanan aki na Kòrsou, nos komo e rosanan di Partido Manpin, nos ta konta ku boso sosten. Kon bai e programa di Zaira? Bon, mai el e bon. E tempu so ta bai lié, no? E tempu so bai hopi lié. Sí, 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 tu gente bisa mesmo cosa, tempo ta bai lié. No, ok. No, pero nos ta, nos ta queda en contacto, nos ta pendiente pa bo te back un dia mas que nos decimos aquí, toch? Sí, djaweps awor mi te back. Djaweps awor. Ok. Great. Contento ku bo ta tei. Djaweps nos a sigui bai mas den contenido ku bo. Anto spera ku bo a habri algun hende su bista awe pa ey ban focus riba riba Lisaida pasobra ku e tin contenido pa ta den e hecho ku ta den contienda electoral próximamente aki. Masha masha danki p'e oportunidat i mi ta desea boso un felis atardi pa Angel anto felis anochi pa Gravier i pa tur nos Facebook videntenan. Sigur. Danki. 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 Felis atardi, si yo. Chao. Masha danki. Angel, ora ta manera bula, nos ta Sí, sign off. Aki meia ora. Sí, aki meia ora nos ta back ku nos próximo invitado ku ta Luisandro Sanchez. Anto di mes nos ta sera semper bai ku Yela. Chao. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e fi e solo di menjere. Oh. Aki na Yela, bo ta spil na diferente size, nan ta touch screen, ese luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ei bo ta yena diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size. Bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta. Pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel bunita. Anto bale la pena. Your tile and bathroom specialist.